Lose like an immigrant. Hello, I'm Matt Lucas, president of Our Daily Bread Ministries. We're so thankful to be a part of your regular devotions as you spend time in God's Word by listening to and reading Our Daily Bread. As a regular listener, you're accustomed to the devotion being read first and then the scripture reading. Many of you, however, have expressed a desire to hear the scripture reading first. We've heard you. And with this new year, we're introducing an updated edition of the audio that begins with the scripture reading. You'll also notice some additional elements that we hope will encourage a deeper engagement with Scripture, helping you to grow closer to Jesus. And as you listen, you can know that millions of people are reading, reflecting, and responding to Scripture with you every single day. Thank you for being a part of this mission to make the life-changing wisdom of the Bible understandable and accessible to all. My ears had heard of you, but now my eyes have seen you. Job 42, verse 5. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Seeing God in Creation was written and read by Tom Felton. Job chapter 42, verses 1 through 6. Job replied to the Lord, I know that you can do all things. No purpose of yours can be thwarted. You asked, Who is this that obscures my plans without knowledge? Surely I spoke of things I did not understand, things too wonderful for me to know. You said, Listen now, and I will speak. I will question you, and you shall answer me. My ears had heard of you, but now my eyes have seen you. Therefore, I despise myself and repent in dust and ashes. Seeing God in creation. Kenny stood before the congregation he'd left years before after he'd lost his faith in God. He shared that his belief had been restored. How? God had touched his heart through the beauty and design he saw in creation. Kenny was in awe of him once more through the witness of God's general revelation seen in the natural world, and he now embraced the wisdom found in the special revelation of Scripture. After sharing his story, Kenny stepped into the tank of water at the front of the sanctuary. His father, tears of joy in his eyes, baptized him based on his faith in Jesus. After he'd lost much in life, Job's faith had also been shaken. He said in Job 30, I cry to you, O God, but you don't answer. I stand before you, but you don't even look. God spoke to Job out of the storm, declaring that it wasn't about him not seeing Job, but that Job's vision needed to be expanded as he considered God's amazing, intricate creation. The earth's foundation and the morning stars, and all the creatures, plants, and waters found between, pointed to the one whom Job could trust, the God of amazing love and power. Job responded by saying, My ears had heard of you, but now my eyes have seen you. When doubts threaten your faith in Christ, consider the magnificence of God's creation. He reveals himself in it, if we only have eyes to see. Let's pray. Creator God, thank you for helping us to see you in creation. You have revealed yourself to us through the amazing design and beauty we witness. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How has God revealed himself in creation? How are awe of God and faith in him linked? A terrekakl, a terrekakl blengur er Belau er chelecha er a bek el klebesei a meruul aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang, E ngka el mongang a muchel a diak el mukal secherem me a lechub e ng secher er Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok, a di muchel a rokui el diak el mukal secher er Belau er chelechang. Bo meduch el melibek a laok er a kelem, a diak el mukal secher er Belau er chelechang a di secherel a laok. Mo lechib a osengem er a laok e ng tommellau e osecherau. Here is Palau's marine and weather forecast for today, Tuesday, January 7th, until Saturday. Looking at the tide schedule, it will be high tide at 43 minutes past noon today at 5.7 feet. Low tide will follow this evening at 7:30 p.m. at 1.8 feet. Second high tide will be at 1:19 a.m. at 4.7 feet. Second low tide will be tomorrow morning at 7:22 a.m. at 2.3 feet. Sunset this evening is at 6 o'clock and sunrise tomorrow morning is at 6:17 a.m. High temperature expected today will be in the near 84, and overnight low temperature will be in the near 76. Today, it will be partly sunny skies with a 40% chance of scattered showers and isolated thunderstorms. Wind is southeast at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet or less and northeast swells at 3 to 5 feet, and to the north at 4 feet. Tonight, it will be mostly cloudy skies with a 40% chance of scattered showers and isolated thunderstorms. Wind will be east at around 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet or less and northeast swells at 3 to 5 feet, to the north at 3 feet. On Wednesday through Wednesday night, it will be mostly cloudy skies with a 40% chance of scattered showers and isolated thunderstorms. Wind will be east at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet or less and northeast swells at 3 to 4 feet, and to the north at 3 feet. On Thursday, it will be mostly cloudy skies with a 50% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. Wind will be east at 6 to 17 miles per hour. Wind waves at 1 to 3 feet and northeast swells at 4 to 5 feet, and to the north at 2 to 3 feet. On Friday and Saturday, it will be mostly cloudy skies with a 50% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. Wind will be east at 12 to 23 miles per hour. Wind waves at 2 to 4 feet, northeast swells at 4 to 6 feet, and to the north at 3 feet. This is a recorded forecast from the National Weather Service Office in Airai. Pristine Paradise Palau. Job vacancy announcement, December 23rd, 2024 to January 14, 2025. Salary range, 15,000 to 18,000, depending on qualification. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. One, marketing representative. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on January the 14th, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo marketing representative. A chad el soal mo oureor a mo er a ta er aika el mla medung el position e ng sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a 14 el kebesengil a kot el buil er a 2025. A lengar er ngii a ker el kirel tia el techall er a ureor e mo omekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with behavioral risk factor surveillance system. These will be competitively negotiated contract. The services required will be funded by the Center for Disease Control and Prevention, a federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and other requirements, are being prepared and shall be made available on January 8, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau's Gov website at https://www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-20525-09. Public notice, December 24, 2024 to January 7, 2025. Bidding period, January 8, 2025 to February 6, 2025. Bid opening, February 7, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126, or email to hr@palaugov.org. Thank you. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el tuobed er ngii a Ruth Erar Raiholt Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el mo er a rokui el chedemam er a secherel a Lukas Bekemekmad, el mlo smecher er a December 30, 2024, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a sils el January 10, 2025, el Friday. El di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo medakl er a olekull er a Katolik. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er aike el bek el beluu, me a Ngkeklau e aki mesubed er a rengelekel a mle Sekiukl Toriang Debengek, me kau el Mahensia Ingais, me a Legislator Leon Debengek, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Kebesang Etei Tiobech, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a rechedam e mei me dekaingeseu. Richko Miram me a Rebecca Sinto, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Berta Melelm, kau el Emi Melelm, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Trek Isims, e kau el Juliana Bruce me a Liz Isims, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Justina Salvino me a rengelekel, Ferminia Donatus me a rebebil er kau, Lucinio Isidoro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Lemei, e kau el Liana Michael me a Dilkokok Rufina Lemei, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Koichi, er a Bedasto, me a Theodora Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Lourdes me a Claret Matlab, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel Ongrung, e te sbadel a rengelekel a Nina Seei, er a Deborah Nangata, rengelekel a Emma Ultirakl, er a Ngiraked Haruo, me a Dirriou Rechelluul, rengelekel a Salvador Ongrung, e kau el Eduel Ongrung, mosubed er a ruchellem e mei me de chelim. Me kau el Roman Ongrung me a Rosania Ongrung, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Babul, e kau el Karen Colette Mira, me a Eleanor Kozue Ueki, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngiraderbei Sabo Bultedaob, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Melik er a bita el beluu Justina Ramarui, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er kau el Irrengas, Delegate Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad me a rebebil er kau me a rengelekel a Chioko Pedro, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er kau el Ebil Rebai Omerol Simer, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Heili Ri, mosubed er a rechedam e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Besrak, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Esther Kosiba, me a former Ambassador Joshua Kosiba, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rengul Ruchell Herman Omelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Augusta Kintaro, me a Thomas Patris, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Obak Lochel Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak Keiko Bedor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Uchel Mekediu Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur e osisiu el subed a mo er a Dirramadeliang Katan Tellei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a klou a tereter e betok a chelsang, me a mo diak el sebechel el mei, e kmal di ungil besul, e di dongelatk er a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui, kom kmal mesulang. Sain, Ruth Cherar Raiholt Ngiratiou. Subed er a kodall el oltobed er ngii a Kerai Kamsek Chin me a Mechucheu Bostor Remeliik el mo er a rechederir el ngar er a bab el daob, Oreor me a eou el daob el kmo a ta er kid er a Lukas Bekema Kmad a mlo smecher er se er a 3 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil, December 30, 2024, e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a 5 el ureor el 15 el kebesengil er chelecha el kot el buil, Friday, January 10, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel. Me aki mesubed er kemiu el chedemam el ngar er aika el beluu el kirel tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er kau el Isimang Mandari, mosubed er a rechad me a rengalek, e dirrek el mesubed er kau el Spis me a Uodelchad me a Damiana Smand, mosubed er a rechedad. Ngaraard aki mesubed er kau el Ngirarois Francis Kip me a Ebil er a Rois Mihaina Marcel, me kau el Ngiraubisiur Kanai me a Dirrachau Emerita Kerradel, mosubed er a rechedad. E dirrek el mesubed er kau el Reynard Isao, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngardmau aki mesubed er kau el Dirroirem Dekelei Blas, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngirutelchii Emi Uomad, mosubed er a rechedad. Ngiwal aki mesubed er kau el Elmis Mesubed me a rengelekel a Tosko Inacio, mosubed er a rechedad. Ngchesar aki mesubed er kau el Tina Tmederang Nemesio. Airai aki mesubed er kau el Ngiraked Robert Ngirbleku, mosubed er a rechedad. E dirrek el mesubed er a Masami Sengebau. Beliliou aki mesubed er kau el Dilucheu Susana Dalbai, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeaur aki mesubed er kau el Stacy Gaich. Oreor aki mesubed er kau el Ngirechetet Nobertiano, Dingelius Eugene Uehara, Dingelius Ignacio Morei, Gregorio Ngmarbou, Lukas Bekema Kmad, Romaniano, John Adelbai, Saturnino Tewid, Lerins Remeliik, Kostang Remeliik, Antero Boisek, Dominic Sengebau, Fred Sengebau, Lester Ruur, me a Kaskar Rengulbai. Dilbuked Christina Salii me a rengelekem, Vice President Uduch Sengebau Senior me a rebebil er kau, June Takasi me a rebebil er kau, Natalia Faustino me a rengelekem, Balang Meisai Chin me a rebebil er kau, Roberta Lou me a rengelekem, Helen Sengebau, Graciano, Angeles Napoleon me a rebebil er kau, Olympia Pia Morei Remengesau me a rebebil er kau, Kahili Remeliik me a rebebil er kau, Rino Ngino me a rebebil er kau, Ngitop Remeliik me a rebebil er kau, Albina Dalbai me a rebebil er kau, Jennifer Franson, Dirremeang me a rebebil er kau, Claret Matelab me a Lourdes Matelab, Ruby Sikich me a rebebil er kau, Desiree Isim me a Ngitop Marbou. Ileakl el sbedel a Mechucheu Bostor Remeliik el mo er a Mark Mabel me a Nobuko Belaluk, mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. E mo er a Kioko Solang me a Ngerchedok Ngirngesang, mosubed er a rechedad. Tia ileakl el sbedel a Kamsek Chin me a Mechucheu Bostor Remeliik el mo er a Dib Ulengchong Salii me a Ruchetkiud Adelina Sisuko, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang me a lekemanget a subed me tirke el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed el kabo el mekngit a rengrir e mei me dekasoes e dekaingeseu. Sain, Kerai Kamsek Chin me a Mechucheu Bostor Remeliik. Subed el oltobed er ngii a Ngiraubisiur Kanai el mo er a rokui el chedemam el ngar er bab me a eou el daob el kmo a ta er kid er a Iechang Lukas Bekema Kmad a mlo smecher e mla mo terrekokl a belsechel a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, January 10, 2025. El di mo mengemeldiil er a Santos Borja Chapel er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m., er a beluu er a Ngetkib er a Irrai State. Me a subed a mo er a Ngerchelong er a Ibedul er a Lei Robert Tutii me a Ebil er a Lei Maria Ruur, mosubed er a rengalek er a Lei e mei me dechelim er tia el chelebuul el kuk mlo kirel a blid er a Cheremal er a beluu er a Ulimang. A Ochol e ngar er ngii a Kliu Yuri, Rufina Yuri Saburo, Leo Doroteo, Arson Yamaguchi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Chelab e ng ngar er ngii a Rdaraiterir Yutaka Mengloi, Severino Ikea, Justino Maet, Ebira Merong, Stomi Naruo, Maria Hapson, Pauline M. Ikea, mosubed er a rengalek er a Iterir e mei me dekaingeseu. Ngebuked e ng ngar er ngii a Kerai Kamsek Chin, Dilbuked Tina Salii, Lisa Hideos, me a Meked Ngirmekur, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander, me a Dil Adelbai Veronica Arbedul, mosubed er a rechedad er a blai er a Iechetii e mei me ngosukemam, a rengelekel a Koiungil. A Ulimang aki mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, mosubed er a rengalek er a blai e mei me ngosukemam er tia el kemeldilel a Iechang er a Cheremal el blai er a Ngerchau. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, Rechelbang Joas Wasisang, me a Laurel Humio, mosubed er a rengelekel a Kibei, Ruluked, Bitelaol me a Wasisang, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirablos, Osiik me a Ngeriam Omisong, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrairung Siska Soaladaob, Ngitob Ongalibang. Dirrek el mo er a Adelina Blailes, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngkeklau e ng ngar er ngii a Klou el Rubak Mark Rubas, Uel Juana Ngirailab Paulong, me a Kebesang Eteitob Saburo, mosubed er a rengelekel a Ngirachemoi e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng ngar er ngii a Obak Ngirmang Ngotel, Alphonse Tulemau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim el olmengterir a rengelekel a Iechang Lukas Bekemekmad, e dedak el ngosuir tia el chelebuul. Ngardmau e ng ngar er ngii a Rechetau Albert Ngirmekur, Sakai Ngirokebai, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Berta Ngirokebai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ibobang e ng ngar er ngii a Henry Yuri me a Husie Petrus, mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Airai e ng ngar er ngii a Ngiraked Robert Ngirbelkuu, Rechiungl Ben Iob, me a rengelekel a mle Iechang er a Ermal Marino, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Oreor e ng ngar er ngii a Mary W. Adelbai, Rufina Tusaburo, Emi Bai, Emerita Kerradel, Lydia Ngirablos, Margol Lool, Sylvia Klulubak, Kailang Asanuma, Senator-elect Chico Nakamura, Lawrence Ketebengang, Emery Wenti, Lori W. Baules, Sakai Ngirokebai, Merna Kiota, Pastor Jacob Ngirablos, me a Diakon Stalin Bai, Hinia Ikea Uehara, Glenda Basilio, Virian Kanai, Lourdes Matlab, Dilbuil Kanai Gibbons, Sylvia Klulubak, Barry Kanai, Valentina E. Ngirngomedangel, Shanrang Sadang, Grace Airdang, Dilsils Kanai Polycarp, Reynold Kanai, Delikot Gibson Kanai, me a Ralph Kanai. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiraubisiur Kanai. Tiang a di tokubets el sbedir a rengelekel a Lukas Bekemekmad, er a Ilengelekei, me a Meresbang, el mo er a rengelekel a Hambret Senior, Elizabeth Kiota, Jerome Senior, me a Leilani Senior, me mei me dechelim er tia el ulebongel el chelsengul a demam. Sulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Olikong Sinesio Augustin, Marcelino Augustin, Ngirawau Jesse Joseph, me a Uchel er a Medorm el Demei Obak, el mo er a rokui el chedemam er aika el beluu el mo kmo a Abdon Techur, el ngelekel a Techur me a Motol, a mlo smecher er se er a 20 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil er tia el mlo merek el rak, a bedengel a ngar er a morgue, e mo terkeklel el mo tuobed er a 10 el kebesengil a kot el buil er chelecha el beches el rak, el ngii a ongeim el ureor, er a 8 el klok er a tutau, el di melemalt el mo er a Hackett Center er a Irrai, e mengemeldiil el mo telia el sils, e tuobed el mo medakl er a Ordomel er a odesongel er a Oiuerrang. Me a le uaisei e a Ngcheangel e kemam el rubak a olturk er a Obak er a Kelau, el mo kmo el mei a ochellem er a Ngiraitau, Ngiraked, me a ruchellel me kim kaingeseu, Ngerchelong e aki mesubed e olengit er a Rubasech Imaluen Maldangesang, me a Ngiraurreked, me a rengelekel a mle Ebil er a Urreked el Chemau Hindenburg, el mo kmo mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Atsko Ngirmekur, me kau el Meked. Mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngardmau, e aki mesubed er a Masubed Tkel el mo kmo mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Imeliik e aki mesubed er a Oderai Mariko Jackson el uase mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Francisca Selbart me a rebebil er ngii, Rubasech Obak John Sitkel, me a Mary Samsel, me a Rdekauchad el chad er a Imeliik el mo kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e kemam el rubak a oterkau, kau el Iechad er a Chemail Eliaiob, me a Uchelbil er a Kumer el Sena Azuma, el uase mosubed er a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer Libau Oitrong, me a rengelekel a mle Uchelbil er a Kumer el Bsechel Iob, me a rengelekel a mle Iechad er a Chemail Sumang Demei, me a rengelekel a mle Iechad er a Chemail Kikuo Remeskang, me a rengelekel a Rechesengel, me a rengelekel a Cherchar, me a Obak er a Adebkar el Clarence Kitalong, el mo kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrokelang Damiana Sungino, me a Clary Worswick, me a rebebil er kau, me a Remeliik Ngchar, me a Deol Ngchar, Ben Ngeluk, me a James Ngirngeruangel, me a Barbara Otiwi, Kiru Pedro, Mary Rungulbai, me a Taru Nakamura, me a Rahel Ketebengang, me a Kasar Moterkeklii a Adelam, er a Uodelchad Reina Iluches, e mei kau me a rengelekem me dekaingeseu, me a rengelekel a Rebecca Ketebengang, e kau el Holland, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Belbul Tiona, kau el Christina, mei me kau me a merengem er a Ngemius, me dekaingeseu er tia el kemeldillel a Apten el ngelekel a Motol Techur. tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Etumai, me kau el Carmen Etumai, me a uase mo subed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ngirauau a Jesse Joseph, Olikong Sinesio Augustin, former Governor Uchel er a Medorm el Demei Obak, me a Marcelino Augustin, a mo er a Ngiraeteet Novertiano, me a Tmiko el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek er a Milong e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedam el rubak a mo er a Obechad Ismael Sungino, me a Obechad el Dil el mo kmo subed er a rechedad me a rengalek er a Okelang e sola e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedek ngak el Marcelino Augustin me a Olikong el Sinesio Augustin, a mesubed er a olengit er kau el Lourdes Matlab, me kau me a merengem me a chelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Irrai, e aki mesubed er kau el Marcelino Augustin, Simako Triong, Veronica Masami, Mistika Augustin, Dixie Tur, Proy Daisang Rekemesik, me a Alali Hikluk, Elena Temol, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Raimund Rebluud, el mo kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alexander Iechad me a Molturk er a Adelemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el tokubets, e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Sechei Rebluud, me aki olengit er kau el Deborah Nakata, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a mle Ngirkiklang el Marcelus Techur, el mo kmo mei molturk er a Adelemiu er a Elachebis Kerengel Marcelus, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ignacio Daniel, el mo kmo subed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Elizabeth Obak, me kau el Meisel me a rebebil er kau, mei me dengesukemam er tia el chelebuul. Ngak el Marcelino Augustin me a Olikong el Sinesio Augustin a mesubed er kau el Iechad er a Ordomel el Risao Bauso, Legislator Richard Rechirei, me a Brenges Ngirmeriil, el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Remesechau Ngirakesau Masters, me a Dil Adelbai el Doren Inabo, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedam ngak el Olikong Sinesio Augustin me a Marcelino Augustin, a mo er a obekmam er a former President Johnson Toribiong, me a adelemam er a Dirrurudel el mo kmo kulturk e kmal olengit a ngeso er kemiu, mo subed er a rechedad me a rengalek er a tengulel e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Apton Techur el ngelekel a Motol. Dirrek el osisiu el tokubets el sbedam el terung el rubak, ngak el Olikong Sinesio Augustin me a Marcelino Augustin, a mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano el mo kmo aki kmal olengit a ngeso er kau, me mo subed er a rengelekel a Beouch e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Er ngka el mla mo dibus er a delongeled el ngelekel a Motol er a Apton Techur. E solang e a kuk Beliliou a tokubets el sbedel a Olikong Sinesio Augustin me a Marcelino Augustin, a mo er a Obak me a Balang el mo kmo a ngelekel a Motol me a Techur er a Apton Techur a mlo smecher e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a 10 el kebesengil a kot el buil el rak el ngii a ongeim el ureor, me mo subed er a rechedad er tilechang e mei me dechelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir el ousubes el outekangel el mei me kim chelim e kim kaingeseu. E tia el mulerrenges er ngii a subed er a kemeldilel a Apton Techur el ngelekel a Motol me a Techur el mo er ngii er a 10 el kebesengil a kot el buil er chelecha el rak e ngii a ongeim el ureor el di mo er ngii er a Ked Center er a Irrai. Diak a chelungel me a ngeliokl er a me aki olengit me a rengalek el di bo el kldmokl el kirel a omengkad el blals. Me a da kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Olikong Sinesio Augustin. Subed er a kemeldilel a Virginia Beers Tkel Kokich Ngiraked. Tia subed er a kemeldilel a Virginia Beers Tkel Kokich Ngiraked, el ngelekel a mle Sbesungel Kokich Ingas, el oltobed er ngii a Uchelsias Shallum Etpison, Itpik James Ngirachedeng, Sbesungel Francis Mariur Matsutaro, Ngirariang Benraik Isaac, Ngikleb Alphonse Kumangai, Ngirakeremius Kamsek Chin, Uerutechei Faik Elbelau, me a Rengul Beluu Temi Smul, me a le uaisei a kemeldilel ngka el ngeleked a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Saturday, January 11, 2025, el di mo er ngii er a Beliliou. Me a beldokel a tuobed er a morgue er a 6:45 a.m. el mo er a Sacred Heart Church, e mo merek er a misang, e mo er a Fisheries dock el mo doiderekl er a ert el mo er a Beliliou, el mo kloi er a blirir el ngar er a klou el klubed e mengemeldiil el mo telia el sils e mechur a olekull el mo medakl. A rokui el olidiuul el mo er a kemeldiil a tuobed er a Fisheries Dock er a 8 a.m. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er aika el beldukl er eou el beluu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Madraisau Smendrang, me a Ruchelmiich Remoket Markub, me a Obil Ulengchong a Oheliba Albert Ngiraibai, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Maderangesmos Makariuachi, Stomi Naruo, Martha Dever, Maria Hobson, me a Laura Hideos, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok aki mesubed er a Olikong Polycarp Basilius, me a Ngiratelbadel Seit Andres, me a Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a rebebil er kemiu. Ngchesar aki mesubed er a Ililau Severino Ruluked me a rebebil er ngii, Obak Remuchuu Sidney Mobel, me a Buk Emir Marui, Koreti Demei Uasisang, me a rengelekel a Hitora Demei. A Oreor aki mesubed er a rengelekel a Sayoko Iyar, me a rengelekel a Sakiko Sambal, Senator Joshua Kusiba me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a President er a Senate el Hokkons Baules me a rebebil er ngii. Osisiu el subed er a kemeldilel a Virginia Birstkel Kokich Ngiraked, a mo er a Nancy Wong Bells me a rebebil er ngii. Ebil Inabo, Ling Inabo me a Daski Kiramur, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Sbesungel Yosiwo Ngiraingas, er a Henry Yosiwo, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Delegate Sueni Ongidobel, Dirraibai Benita Derong, Engracia Jesus, Alodia Persinger, Pius Jesus, Sami Jesus, Ebil Matsutaro, me a Erbai Matsutaro, Junior Adelbai, Babeldaob me a Susau Rengiil, Harry Rengiil Junior, me a Dallas Rengiil, Nancy Rengiil, me a rebebil er ngii. A ileakl el subed a mo er a Uodelchad Matsko Philibert, el olengit me le mei a Dirraumerang David Kelsebal, me a rebebil er ngii, me mei me kim chelim me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kadwin Kokich. Osisiu el subed er a kemeldilel a Virginia Birstkel Kokich Ngiraked, a mo er a Uchelbil Tarmau Ngirmang, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Iklau Ikar Kekerelchad, er a Reimus Ngirmechaet, me a Luis Ngirmechaet, me a Susan Ngirausui, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Misech Itpik er a Kamenor Yonatus Misech, Rich Misech, Judy Matthew, me a Flavin Misech, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Cheluil S. Pedro, er a Dil Ekelbai Linda Pedro Iobech, Ngiraterang Pedro, Beverly Ruldak Ngirarmiang, Riang Lei Pedro, me a Ann Lati Pedro. Aki dirrek el mesubed er a Sara Kebekol me a Chino Kebekol, rengelekel a Norman Chin, er a Kevin Chin, Renee Chin Masang, Ngirariang Chin, me a Teng'u Chin. Aki dirrek el mesubed er a Eve Abraham, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Sbesungel Taktai Chin, er a Meisai Chin, me a Paul Chin, me a rebebil er tir, Lali Chin Sakuma, rengelekel a Iuang Etpison, er a Naemi Etpison Iobech, Oderai Rosemary Ngiratreked, Dirrasnges Karen Etpison Maidesil, Jemima Finnegan, Carol Tellei, Tafok Etpison, Mangelechel Etpison, Paul Wong Junior, Rodney Wong. Aki dirrek el mesubed er a Singich Chin, Willie Chin Mariur, Keiko Chow, me a rengelekel a Hirosit Mekei, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Masai Edemei er a Dexter Temengil me a rebebil er ngii, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirraikelau Lali Gibbons, Gloria Kumangai Kailang, rengelekel a Masao Kumangai, er a Victor Kumangai me a rebebil er ngii. Osisiu el subed a mo er a Kimie Jensen, Ruby Sikich, Masami Sengebau me a rengelekel, Evan Sengebau me a rengelekel, Nina Ngirangol, Doris Bemo, rengelekel a Maito Tatingal, rengelekel a Bears Tatingal, Ucherbelau Rechiungel me a Kaipo Rechiungel, rengelekel a Ngiradilubech Masami Elbelau, er a Sami Elbelau me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Ngirongor Drot Nangata, Jacinta Nangata Isidoro, Alphonse Nangata, Kirino Nangata, me a Leinat Rengulbai. Osisiu el subed er a kemeldilel a Virginia Birstkel Kokich Ngiraked, a mo er a Nelson Sisior me a Harvey Sisior, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Kalisto Joseph, Ngiramoai Adriano Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Krekri Eisamrael Samsel, mosubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Marcela Santos, me a rengalek er a Ekelbai, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subedel a Uchelsias Shalom Etpison, a mo er a Rideb Okada Techitong, me le mei a rengelekem er a Myers Techitong, Clark Techitong, Sally Soalablai, Wanda Remeliik, me a Nadia Benhart, me lengesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ray Maui, er a Yonami Isechal, me a Victoria Maui, me a rebebil er ngii. Osisiu el subed er a kemeldilel a Virginia Birstkel Kokich Ngiraked, a mo er a Rengiil Okereng, Elbuchel Sadang, mosubed er a rengelekel a Becheserrak, Uchel Imeong, me a Sadang Etibek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Beliliou aki mesubed er a Blitang Yoichi Ngeo, me a Balang Ulang Wong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Rosalind Meresbang, mosubed er a rengalek er a Ngesiliong, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Virginia Birstkel Kokich Ngiraked, a mo er a Barbara Solang Umedib, Olsingch Ikar me a rengelekel a Paul Kubari, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Raver Smul me a rengelekel, Loretta Smul Mear, Vivian Smul Metood me a Moi Smul, rengelekel a Uchelbil Ngeringlianged, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur e aki mesubed er a Obak Andres Ucherbelau, Ebil Inaria Akitaya, Talobachad Tongko Gates me a rengelekem, e olengit er a Tina Patros, me a Ramona Ongelibang, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Betok a mechesang me a secher me a remo diak el sebechir el mei er a kemeldiil a di dekelatk er a nglunguuch. E dirrek el klemengetel a subed a uchul me a bo laki mo sisebei a ngklem, el dekauchad el chad e aki olengit me mei me dechelim er tia el ulebongel el chelsengul a ngeleked er a Virginia Birstkel, kukid Sengiranked. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Uchelsias Shalom Etpison. Me tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Renguul Eric Saburo, me a Ongeim Jackson Ngiraingas, me a Iechad er Ngedis Haim Rekisiwang, me a Chinkel, me a dirrek el Renguul Yusim Mekui, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, el mo er a rokui el dekauchad me a dengaudengei el chad el ngar er a bab el daob, Oreor me a eou el daob el kmo a ta er kid e ngeleked er a Virginia Birstkel Ngiraked, el ngelekel a Tkel Simeon me a Itei Tkel, a mla mo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sebadong el 11 el kebesengil a kot el buil, Saturday, January 11, 2025. Me a le uaisei e 7 el klok er a tutau, e ng mo er ngii a misang er ngii er a Sacred Heart Church, 7 a.m. funeral mass at Sacred Heart Church. E a uriul er a misang e a beldokel a mo tuobed er a Fisheries Dock er a 8 el klok er a tutau, 8 a.m., el mo er a Beliliou. Me a kemeldiil a di mo er ngii er a blil ngka el ngeleked er a Virginia Birstkel Ngiraked, el ngar er a sment er a Kloulklubed, me ng kemeldiil el mo olterir a sils e mo er a olekull. Me kemam el rubak a mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me ldekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel a ngeleked er a ta er kid er a Virginia Birstkel Ngiraked. Me a Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a Ruchelmiich Takao er a Hans Takao me a rebebil er ngii, Inao Sebaklim me a Siska Skiwo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Esebres Brownie Salvador, Redechor Skang, Tetsing It Sato, Yusim Sato, rengelekel a Orakidil Biep Sato, rengelekel a mle chad er a Irikl el Rengul Kloulchad, rengelekel a Kekerelchad, rengelekel a Siro Bedul, rengelekel a Yosinao Ubedei, mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechelim dekaingeseu. A Choll aki mesubed er a Klou el Olabeluu James Meuata Ridechedong me a rebebil er ngii, rengelekel a Tabui Naito, rengelekel a Brekei Santos, Ikreked er a Sears Tobias Kuchad me a rebebil er ngii, me a Kaleb Kelsong me a rebebil er ngii. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Bosil, er a Siue Bosil Solang, me a former Senator Philip Reklai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Iechad er Ngedis Haim Rekisiwang me a ruchellel, rengelekel a Bolowaisei Orak, rengelekel a Humiwo Orak, rengelekel a Naruo Orak, rengelekel a Obichang Orak, rengelekel a Kuyang Okatosang me a Husie Orak, mosubed er a rechedad me a rengeleked. E a ileakl el sbedam a mo er a Diladelbai Veronica Arbedul, former Governor Benjamin Iskawa me a Keiki Iskawa, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Arbedul er a Ket Takesi Ito, Ongelolem Rengul Masahiro, Dirruchei Temengil, Dirngerkebai Baulang Kumangai, me a rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk, mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechelim dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Oluachel er a Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, mosubed er a rechedad me a rengeleked. Aimeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tbatk, Ebil Hermana Umetaro me a rebebil er ngii, Naomi Ucherrengos me a Apolonia Ngirechol, mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechelim dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Ongeim Captain Arvin Raymond, me a Ongetiu Eiles Arsurad, me a rebebil er kemiu, Carol Ngiraidis, rengelekel a Taro Rekisiwang, er a Elin me a Elmira Siosi Taro, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Kiuar Blaiok, er a Vince Blaiok, me a Omekatel Blaiok Ililau, rengelekel a mle Uong Dave Orak, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Uodelchad Matsko Tkel Philibert, Carmen Tkel, Dirroumerang David Tkel Sebal, Lulu Tuur, Tasia Kuchad me a rebebil er ngii, Blue Ongiil me a rebebil er ngii, Flora Kaluu me a rebebil er ngii, Marchi Ngirmidol Sualablai me a rebebil er ngii, Albina Adelbai me a rebebil er ngii, Iglau Ngiradongs me a rebebil er ngii, Mary Wenty Adelbai, Laurinda Wenty Baules, Sianrang Wenty Sadang, Diane Wenty Ngiraiglau, rengelekel a Naomi Sabino, er a Antonio Sabino, me a Judy Ann Sabino Titong, rengelekel a Haruo Rekisiwang, er a Rosemina Haruo me a rebebil er ngii, Francis Mear me a Obechou Linda Mear Adachi me a rebebil er kemiu, Mengelil Alex R. Ngiraingas, Kandi Ngirmidol me a rebebil er kau, Siska Tkel aki olturk er kau el mei a ngelekem er a Jeffrey Tkel me a rebebil er ngii, Lawrence Ketebengang me a rengelekem, Uerresobel Bernhard Thomas me a rengelekem, Ongetiu Hector Tatingal me a rengelekem. E a ileakl el sbedam a mo er a Adelbeluu Kalisto Joseph, me a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, Rebechall Takeo Ngirmekur, Miot el Klou el Chad, me a Dilbuked Tina Sali, Modengesang Sabo, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Iechad er Teluang Charles E. R. Obichang, mosubed er a rechedad er a blai er a Sechedui e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Rukebai Mayumi Remeliik me a rengelekem, Rasmols Priscilla Solablai, Ongetiu Olympia Ongil Amano, rengelekel a Bertau Ksau er a Valerie Robert me a rebebil er ngii, Lourdes Kemasang, Ongeim Jackson Ngiraingas me a rengelekem, Jean Tkel, Quincy Tkel, Lucky Ngiradongs, rengelekel a Soad Rikisiwang, er a Clara Soad Joseph me a rebebil er kau, Dirrakabang Sadako Smau me a Emery Wentim me a rebebil er kemiu, Dirrengerbuch Hilaria Amalei me a rebebil er kemiu, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked. A ki dirrek el mesubed er a Obak Lechol Peter Napoleon, Ngirngetbak Lambert Napoleon, me a Dilbak Keiko Nakamura Bedor, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim dekaingeseu. Ng dirrek el Uchel Mekediu Susumu Mori, ngelekel a Klai Kosiba er a Esther me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu. E a tokubets el sbedam a mo er a Dirrang er Madeliang Katarina Tomei Tellei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeaur a ki mesubed er a Renguul Yusim Mekui me a rengelekem, Rukebai Tangelbad Mekui, Ratmols Isabela Ridep me a rengelekel, Ueldikes Natus Misech me a Uodelchad Feliciana Misech, Richard Misech me a rebebil er kemiu, me a Mad Graham Ridep, mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E a kmal tokubets el subed a mo er tirke el rokui el dekauchad er a kebliil me a telungalek el mlo diak lobas a ngklir, le ng klemengetel a subed a uchul, el olengit me lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dechelim dekaingeseu tia el kemeldilel ngka el ngeleked er a Virginia Beers Tkel Ngiraked, el mo er ngii er a Sabadong, January 11, 2025, el di mo er ngii er a blil ngar er a Beliliou. Me a de kmal mesulang, e dolengit er a Rubak el Dios me di blechoel el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Renguul Eric Saburo, me a Rukebai Mayumi Remeliik. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Augustin Mesebeluu, Adelbai Jose Ise, me a Olikong Temismul, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, el kmo ta er kid e ngeleked er a Virginia Beers Tkel, el ngelekel a Itei M. Tkel, a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a November 10, 2024. Ng mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Saturday, January 11, 2025, me a bedengel ngka el ta er kid a tuobed er a 6:45 AM el mo er a ikelesia er a Katolik er Oreor, Sacred Heart Church, e mo merek a misang, e mei er a Fisheries Tank e merael el mo er a Beliliou el mo kemeldiil er a blil er a klou el klubed el mo ieta sueleb e mo medakl el obengkel a delal er a Itei. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Evans Beches, Damianas Menderang, mosubed er a rechedad me a rengeleked. Ngerchelong e a ki mesubed er a Ibedul er a Berrak me a Ebil er a Berrak, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek. A Chol a ki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, Odalbil Iblai Maurois, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek. Ngiwal a ki mesubed er a Teo Ted Joshua, Marlon me a Marchi Bechab, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok a ki mesubed er a Ngirurik el Pedro Delngelii, Orib Kodep, Albert Jacinto, Dennis Jacinto, Lucia Jacinto, Brian Eungel, me a Diltbekriu Augustina Moldemei, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek. Airai a ki mesubed er a Rechirikl Henry Takesi, me a rengelekel a Chelsau Koto, Leslie Teuid, Beverly Teuid, me a rengelekel a Nisang Teuid, Nathan Yuchi, Bernice Yuchi, me a rengelekel a Siang Yuchi, Iad er a Odelom Risao Bauso, Arsenia Irei, me a rengelekel a Alberta Irei. A ki dirrek el mesubed er a Augusta Rengiil, e olengit mosubed er a rechedad me a rengalek. Aimeliik a ki mesubed er kau el Ibedul er a Medorm el Delegate Warren Umetaro, me a Alberta Kukiut, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Korete Williams, Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Mairing Malsol, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er kau el Errengas Delegate Lucio Ngiraiuet, me a Florencia France, mosubed er a rechedad me a rengalek. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Urim Bilamang, Mad Chin Tkel, Uodelchad Matsko Philibert, Carmen Tkel, Dirraumerang David Kelsebal, me a rengelekel a Itei Tkel, Benedicta Mochol, me mosubed er a rebebil er kau, me a Lali Mier Saka, me a rebebil er kau, Oukerdeu Justo Ulengchong, Theodosia Ulengchong Aribuk, me a rengelekel a Losii Ulengchong, Clement Paulinus, me a Barbara Paulinus, me a rengelekel a Ngetebelau Ichikawa, Angelio Antonio, me a rengelekel a Taki Ise, Rengullau Alois Alons, Letis Alons, me a rengelekel a Sylvester Alons, Ongetrui Fritz Kikuharu, Tasia Model, me a rengelekel a Kubari Kikuharu, Ngirakerkur Debed Louis Nglod, Louis, me a rengelekel a Itelbang Louis, Gregorio Iou, Usiap Tesei, me a rengelekel a Sinako Louis, Felix Francisco, Irene Francisco, me a rengelekel a Kator Francisco, Norman Kintaro, Laura Kintaro, me a rengelekel a Kintaro Mesebeluu, Elduk el Kebekol, Susan Kebekol, me a rengelekel a Tamako Kebekol, Nora Renguul, me a rengelekel a Renguul Basiou. A ki dirrek el mesubed e olengit er a Benedicta Kebekol, mosubed er a rechedad me a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a Brengs Rengiil Ngirmeriil, me a dirrek el rengelekel a mle mla el beluu Wilhelm Rengiil, er a Ernestine Rengiil, e olengit me mei me dechelim dekaingeseu. Ngak el Adelbeluu Augustin Mesebeluu a tokubets el mesubed er kau el Robert Talou, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed e olengit er kau el Chederdei Crispin Termeteet, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Obad er a Ucheliou Margaret Ichiro, Solei Martina Uirngemur, Alex Cruz, Kimiko Cruz, Loretta Smul, Vivian Smul, Legislator Ed Mabel, Elwai Samil, me a Dilubech Samil, mosubed er a rechedad me a rengalek. Tokubets el sbedel a Olikong Temi Smul a mo er a rechad er a telungalek er a Telbud er a beluu er a Ngerkeiukl, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a Uchel er a Medeb, a Warren Fukuichi, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Dib Angel Sali, Ruchetkiud Adelina Sisuko Sali, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedel tia el chelebuul el oltobed er ngii a Obechad er a Ucheliou Margaret Ichiro, el mo er a rengelekel a Francisco Morei, er a Dingelius Ignacio Morei, me a ruchedam, rengelekel a mle Edelach Adriano Ngiromlei, me a rengelekel a Kasko Teuid, e olengit me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A rokui el chedemam el dimlak el medung a ngklir e medengei el kmo ki kauchad, aki kmal aiamar e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lolemolem el omekrael er kid el rokui el ngar er a bltikerreng. Sain, Adelbeluu Augustin Mesebeluu. Tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad Casimir Tkel me a Uodelchad Matsko Philibert, el mesubed el kirel a kemeldilel a ngeleked e ta er kid er a Virginia Tkel Ngiraked, el mlo smecher er a December 10, 2024, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a January 11, 2025, el Sebadong el sils el di mo er ngii er a blirir el ngar er a klou el klubed er a Beliliou. Me a bedengel a Virginia Tkel Ngiraked a mo tuobed er a morgue er a 6:45 AM er tia el mla medung el sils el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church. A uriul er a misang e ng tuobed el mo er a Fisheries Dock, e a bilas er a kemeldiil a mo tuobed er a 8 AM el mo er a Beliliou. A uriul er a kemeldiil e a omerael a lmuut el mei er Oreor er a osisiu el sils. Me aki mesubed er tirka el chedemam el beldukl el ngar er a ngklir er eou, me a ngar er ngii a rengelekel a Samil Merilang, er a Eloise me a Dilubech Samil, me a rebebil er tir, rengelekel a Urem Bilamang, er a Harvita Kesi, me a Rchibechab me a Melins Berdong me a rebebil er tir, rengelekel a Mechol Mear, er a Uodelchad Tina Lechus, me a Ngirongor Ricky Mechol me a rebebil er tir, rengelekel a Smand Mear, me a Damiana Smand me a rebebil er ngii, rengelekel a Ngiraibiochel Mear, er a Lali Mear me a rebebil er ngii, rengelekel a Soalmei Cruz, er a Kimiko Cruz me a rengelekel, rengelekel a Debesol Cruz, er a Norval Debesol, rengelekel a mle Uodelchad Itei Tkel, el ngar er ngii a rengelekel a Iobei Tkel, er a Blemsum a Susan Iobei Ngiramat me a rebebil er ngii, rengelekel a Ngirakesau Tkel, er a Leona Tkel me a rebebil er ngii, rengelekel a Yosiwo Tkel, er a Audrey Tkel me a Jeffrey Tkel me a rebebil er tir, rengelekel a Nokus Tkel me a rebebil er tir, Ernest Tkel me a rengelekel, Jean Tkel me a rengelekel, Quincy Tkel me a rengelekel, rengelekel a Uodelchad Matsko Tkel, rengelekel a Satski Tkel Isimang, Tokiko Tkel me a rengelekel, Tokie Tkel me a rengelekel, Alice Tkel, Carmen Tkel me a rengelekel, David Tkel Sebal me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a rengelekel a Kasuo Asanuma, er a Ote me a Siske Asanuma me a rebebil er tir. Rengelekel a Oredem er a Hilaria Amalei, me a Emery Wenti, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A Ngeaur, aki mesubed er a telungalek er a Sechedui, Regina Subris me a Titus Rafael, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. E a tokubets el sbedel a Iechad Casimir Tkel me a Uodelchad Matsko Philibert a mo er a Tulik Remelik Ngchar me a Ebil Tulik Deol Ngchar, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Betok a chelsang me a tereter me tirke el mo diak el sebechir el mei a di kmal di ungil besul e di klatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Iechad Casimir Tkel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a Orraol me a Etei. Tia subed el oltobed er ngii a Uong er Etei Matias Erbai, Rubas Emmanuel Maldangesang, Pastor Albert Maldangesang, me a James Madracheluib, el mesubed er a kodellel a Roland Ngirongkoi Junior, ngelekel a Techemang Ngirongkoi, el mlo smecher er sera December 11, 2024. A kemeldilel ngka el ta er kid a mo terrekokl el mo er ngii er a January 11, 2025, el ngii a Sebadong el sils er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam el ngar er a bek el beluu me a rengalek er a blai, me mei me dechelim e desa tia el ulemong el sils er a ta er kid. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er sel tutau er a Sebadong el ngii a January 11 er a 7 el klok er a tutau, 7 AM, e di melemalt el mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Uodelchad er a Orraol Idiachellechel, Adelbai er a Olbed Helesio Ngirarurang, me mosubed er a rebek el chedad, Uldak Ngiramat, Epsi West, Inaria Temong, Elilai Demei, Uodelchad er a Kaiong Alvin Riungel, Henriette Tu Merur, Telii Ngirongkoi Remoket, Jenny Ngirongkoi, Etei Erbai, Bridget Adachi Marbou, Helen Emmanuel Tekriu, Siska Tuloi, Jacqueline Emmanuel, Sebastian Ngiratrang, Adelbai er a Kaiong Yohei Merur, Governor Dwight Ngiraibai, Remeliik Belesoch, Richard Ngiratrang, Jason Ngiratrang, T.E. Ngiratrang, Murphy Wasisang, Jones West, Esang Helbert Martin, mosubed er a rebebil er kau, Harvey Renguul, Conrad Renguul, Hadley Renguul, Rengos Emmanuel, Godines Renguul, me a Dwight Ngiramat. A Chol aki mesubed er a rengelekel a Simis, McKinley Singeo, Ongelolem Salvador Remoket me a rebebil er kau, rengelekel a Mer Stedil, rengelekel a Dil Lechol, rengelekel a Smeti Singeo, Ngaraard a ki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me a Daraiterir Yutaka Mengloi, me a Mlechei, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Beches er a Ulimang, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. Ngardmau a ki mesubed er a Darlau Mangai, Ngeribongel Andres, Meilin Ngiraiuet me a rebebil er kau. Ngeremlengui a ki mesubed er a Patricia Franz Heinrich, Paula Franz, Portia Franz Kesolei, Porciana Franz Iangiuelimau, Wheeler Franz. Aimeliik a ki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Timul, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid. Pamela Skileng Kalu, mosubed er a rebebil er kau. Ngatpang a ki mesubed er a Siles Ngiraremiang, mosubed er a rebebil er kau. Ngchesar a ki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad er a Kebou Ilong Marsil, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid. Airai a ki mesubed er a Remengesau Dave Orrukem, Uodelchad er a Ngermellong Biki Kanai, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid. Governor Norman Ngiratecheboet, Dorothy Tadao Ueda, Merly Tadao Kuartei, Antoinette Merur Andreas, Miriam Saraimul, Rosita Orak me a rengelekel, James Madrachelui me a ruchellel, Jeffrey Titiml, Athanasius Kebong, Kenyu Tadao, Marino Miner, Rechiungel Beniob, mosubed er a rebebil er kau. Oreor a ki mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iob, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Marchi N. Soalablai, Sayuri J. Isechal, Dirrengerbad Reiko Uehara, Hana Erbai, Margaret Tete Masang, Rebecca Asanuma, Saisili T. Yamada, Shiomi Masayoshi Hirkik, Deborah Rengiil, Miriam Nakamura, Rosania Luis me a rengelekel er a Hulda Obak, Dirraibeluu Natalie Erbai, Lorenza Ise me a rebebil er kau, Kabidor Taima, mosubed er a rebebil er kau, Ngirur Taima, Linda Ngiraibai, mosubed er a rebebil er kau, Alila Abraham, Carla West, Fuana Baulong, Kenneth West, Vanrei Tadao, Irene Ngerbad, Dave Uehara, Chusi Tadao, Kandi Ngirmidol, me a Randy Ngirongkoi, Conrad Llechel. A Beliliou a ki mesubed er a Edelach me a kebliil er a Tmiu er a beluu er a Beliliou, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid. Iechad er a Ibuk el Isong Sumang, Sandra Pierantozzi, Ambassador Dilmei Olkeriil, tia kuk ileakl el sbedel a Uong er Etei Matias Erbai, el mo er a Rimirch Hayes Ngiratreked, mosubed er a rechedad er a Iungel e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el ileakl el sbedel a Uong er Etei Matias Erbai, el mo er a Iechad er a Butelbai Frank Malsol, mosubed er a rechad er a Butelbai e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el mdung a ngklir, mo outekangel el mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid er a Roland Ngirongkoi Junior. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Uong er Etei Matias Erbai. Subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Irer Dimau Osiarspis, me a Rteluch el Sofia Skilang, el mo er a rokui el ngalek er a Ngardimau el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob, el kmo a ngelekel a ta er kid er a Sadaria Kuon er a Junior Ngirongkoi a mlo smecher er se er a December 11, 2024, e ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldilel er a January 11, 2025. Me a le uaisei a bedengel ngka el buik a mo tuobed er a morgue er a 7 a.m., e di melemalt el mo er a bai er a Mengellang er a Ngerchelong, e mengemeldiil el mo mengkad a blals, e mo er a ked er a telial sils, me moutekangel kemiu el rokui el chedemam el ngar er a bek el beluu, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngelekel a ta er kid er a Sadaria Kuon, el dibusang er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Riirer Dimau Osiarspis. Tia subed el oltobed er ngii a Redolchesong Paulus Wei, Sadao Riungel, Iechad er a Ngesechei Miner Tekriu, Rurois Kadwin Siliang, me a Uodelchad er a Iko Adelbai, el mesubed er a rebek el chad me a rengalek er a Ngeruisong me a rechedemam el ngar er a bek el beluu el kmo a Roland Tatekoi Ngirongkoi Junior a mlo smecher er se er a December 11, 2024, e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a January 11, 2025, er a bai er a Mengellang er a beluu er a Ngerchelong. Me aki mesubed er tirka el kim kauchad el chad er aika el beldukl el berio el beluu, e olengit el mo itiit a chelsengmiu, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked. Me a Ngcheangel, e aki mesubed er kau el Obak Rusong Teruo Chiokai, me a Uodelchad Harumi Inauo, me a Ulengchong Antonio Iechad, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ruchelmiich Remoket Markub, me a Obil Bachel Mary Osima, mosubed er a rechad er a blai me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a blai er a Kelau, Obak er a Kelau Steven Mokisang, Uchad Dilchur Jose, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngeleked. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kubarii Mutsuo, er a Kapili me a Ruchedam, er a Remoket Mutsuo, Susi Mutsuo, me a Regan Mutsuo, e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kiomi Tadao, er a Edward Tadao, mosubed er a rebebil er kau me a Ruchedam, er a Aot Inacio me a Kimiko Tadao, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ollei er a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Ruchad Paulina Skang, Henry Euatel, Meribal Euatel, Chan Euatel, Jordan Euatel, Ashley Euatel, Kedel Jenkins, Sabina Murphy, Pascuana Abraham, me a Irene Saiki, me a Loretta Euatel, me mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ngelekel a ta er kid er a Sadaria Kuon Ngirengkoi. Aki dirrek el mesubed er kau el Telei Masaios, mosubed er a rechedam er a Limei Glenda Masaios, Hangaripai, me a Ngirur Masaios Ngirmeriil, e mei me dekaingeseu. Ngak a Redolchesong a dirrek el mesubed er a rengelekel a Oderiong Temong, er a Machaet Temong, me a Odam er a Rosania Beach, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong me aki mesubed er a Obak er a Bau, Marhens Madrangchar, Iechad Kaumei Hilary Ubedei, Ertik Dirrulang Skang, Athanasia Ubedei Fritz, mosubed er a rebek el ngalek er a blai, e mei me ngosukemam er tia el chelsengul a ngelekel a ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Elobet Ngirakebou, er a Director Curtis Elobet, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a blai er a Utengeriang, er a Ebil er a Teblak Felista Besebes, Ebil er a Imei Iror Uamai Arurang, me a Dilmoiuai Simeng Akuan, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Nimrod Riungel me a rengelekel, e dirrek el mesubed er a Iorang Roman, e olengit mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Rufino Riungel, James Riungel, Maria Sadao, Lucy Sadao, Lupi Sadao, me a Antino Sadao. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iolsau Siliang, er a Hervin Siliang, Semei Siliang, Iraibiochel Siliang, Giovanni Siliang, Padisang Siliang, Irabins Siliang, me a Meloni Siliang, me mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Rimirch Heis Ngiratreked, me a Udelchad er a Iungel Johanna Ngiratreked, mosubed er a rebek el chad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Redelsong Tadao Ngotel, er a Chusi Tadao, Ochelem er a Keniu Tadao, Dorothy Tadao, Merly Kuartei, me a Saisili Yamada, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ngelekel a ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kuroda, er a Odao er a Iksang, er a Rudim a Kuroda, Maureen Misael, Gloria Mesiochel, Juliet Kuroda Tarngong, me a En Kuroda, me mei kemiu me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rteluchel Sofia Ultirakl, me a Rebecca Ngirios, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed a mo er a Meiko Rekuis, Dirrebechor Kesadel Maria Ulechong, a Dilsechei Marensia Darou, Hermine Makilong me a rebebil er ngii, Helga Ngiracheluolu, Alfonsa Blesoch, Sadaria Ngirengkoi, Yuki Ngotel Gibbons, Patricia Juan France, Chin Alin Darou, Glena Takada, Pamela Suei Siro, Paloma Suei Warner, Diraklang Akuan Romero, me a Anne Marie Yoshida, me a Lorraine Ngirairikl Coffey, el mei me dekaingeseu. Daniel Akuan, Alfonso Ngirungai, Calvin Martin, Esang Helbert Martin, Robin Spis, Oikang Ngirachemoi, Palmer Suei, Lucky Ongesii, Dorian Spis, Otosang Ngirengkoi, me a Hosea Suei, me mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er kau el Deirdre Suei, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Delphine Ngedebuu, Norman Ngedebuu, Juliana Ngedebuu, Margaret Masang, me a Leslie Ngedebuu, e olengit me mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a Roland Tatekoi Ngirengkoi Junior, el ngelekel a ta er kid er a Sadaria Akuan Ngirengkoi. Ngak el Redelchesong Paulus Suei a dirrek el mesubed er a rengelekel a Reklai, a Iueluang, er a Ngiraibuuch Paul Reklai, me a Ngirolsuchel Sirino Milil, me a Dirrolsuchel e mei me dechelim e dengosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Osia Ngiraklei Eberdong, mosubed er a rechedam me a remerengem, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el subed el oltobed er ngii a Redelchesong Paulus Suei, el mo er a rengelekel a Emengel Ngiraumad Uasisang, e olengit me a ngeso bo mkasbesubed kemiu me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el kemeldilel a ngelekel a ta er kid er a Sadaria Akuan Ngirengkoi. Dirrek el osisiu el subed el mo er a rengelekel a Kual Ngiraumad, er a Elia Kual, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Bos Ngiraumad Midar, el olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Tia tokubets el subed el oltobed er ngii a Legislator Daniel Akuan, el mo er a Adelbai er a Kaiong el Yohei Merur, Richirel a Ingos Dwight Ngiramat, me a Kerked er a Imeduu el Jovan Isaac, el mo mosubed er a rechedad me a rengalek er a Uldak, e mei mngosukak er ngak me a odak er a Sadaria Akuan Ngirengkoi, er a kemeldilel a ngelekel a Roland Tatekoi Ngirengkoi Junior. A Ngaraard e ng sbedel a Keraremiou Columbus Sakuma, me a Dilkerai Dilboi Yanangi, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngeremiou e mei mngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngeuakl Arkasius Ngiraterang, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Bechab Hans Takao, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirairung Isak Soaladaob, Ngiraitbang Naito Soaladaob, me mkasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Renguul Rekeuis, er a Hermas Renguul, er a Renguul, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A beluu er a Ngiwal, aki mesubed er kau el Hiob Koptot, me a Legislator Ilapsis Ngirakesau, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rurik Riungel, er a Esiang Riungel, Velorira Viki Riungel, Sumang Riungel, me a Pamela Riungel, el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, er a beluu er a Ngeremlengui er a blai er a Ngerturong, e aki mesubed er kau el Ngirturong Chan Sugiyama, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu, e desa tia el mo ulebongel el chelsengul a ngelekel a ta er kid er a Sadaria Akuon Ngirongkoi. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak lobasech a ngklir, le ka mo mekngit a rengrir, e mo outekangel el kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Roland Tatekoi Ngirongkoi Junior, el ngelekel a ta er kid er a Sadaria Akuon Ngirongkoi, el dibus er a delongeled. E dirrek el klou a tereter e betok a chelsang me a bo lak el sebechem el mei, e di mo lolatk er kemam er a nglunguchiu. Kom kmal mesulang, e kmal ungil beches el rak el mei er kau me a telungalek er kau, e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Redelchesong Paulus Wei. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Mla mo taem el dongetmokl er a beluad me a klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngerecheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 21 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 573 me a kluk me a lechub e ng 46 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. The 2024 election results in the book. I'm Jack Callahan, Fox News, certified by Congress today. Vice President Kamala Harris presided over a joint session of the House and Senate for the certification of the electoral vote, declaring Donald Trump the winner of the presidential election. Donald J. Trump of the state of Florida has received 312 votes. Kamala D. Harris. Without any interruption or protest, the session lasted just minutes, 4 years after supporters of then-President Trump stormed the Capitol in a deadly riot that stalled the certification for hours. It's Fox's Jared Halpern in Washington. Canada is headed to new elections. Embattled Prime Minister Justin Trudeau announcing he'll step down as soon as a successor is chosen. I care deeply about this country, and I will always be motivated by what is in the best interest of Canadians. Trudeau's popularity has been plunging over inflation and immigration. President-elect Trump has threatened to put tariffs on Canadian goods unless they tighten border policies. Air Force One is due to land shortly in New Orleans. President Biden and the First Lady to join the mourning for the 14 people killed in the New Year's terror attack. He'll also meet with local and state leaders. Governor Jeff Landry will ask for federal help. We need a presidential declaration of disaster so that we can continue to prepare for the Super Bowl and mitigate the expenses that we endured during the terrorist attack on New Year's Day. President Biden has also issued an executive order to ban permanently oil and gas drilling in 625 million acres of federal waters. As it invokes a 1953 federal law, congressional action would likely be needed to override the order. An earlier Wall Street rally fizzled for the Dow just before the close. It was trading 70 points lower. It had been sharply higher at midday. Nasdaq up more than 225 points. America's listening to Fox News. The big winter storm that dumped a foot and a half of snow on parts of Kansas, now pelting the East Coast. From flight cancellations in several states to reports of ice-covered trees in Kentucky taking down power lines, the weather is having an effect in the eastern U.S. In Maryland, state troopers have responded to crashes and abandoned vehicles, prompting Governor Wes Moore to urge Marylanders to stay home. Unless there is an emergency or a reason that you need to be on the roads, please stay off and allow the emergency personnel to be able to ensure that we can get the roads clean and keep them safe. Maryland and other eastern states closed schools and government offices Monday and will monitor weather this week to make further decisions. Gurnal Scott, Fox News. Six people have died as a result of the storm, including a boy in Illinois killed in a snow tubing accident when he hit a boulder. President Trump will host GOP congressional leaders this week for meetings on how best to pass his broad-ranging agenda. Fox has learned that the president-elect is inviting a group of House Republicans down to Mar-a-Lago later this week to talk about his plans, to talk about this big, beautiful bill, as he calls it. And among these invitees is the House Freedom Caucus, which is really focused on cutting the deficit. They want to know how all of this is going to be paid for. And also New York Republicans. These are the people who want to include state and local tax breaks, or SALT, as we call it. And Republicans do plan to use the process of reconciliation to get this done, which means that it is filibuster-proof. It will be much easier to pass over in the Senate, but it's got to pass through the House first. Fox's Aisha Hasnie at Capitol. The Trump legal team appealing for a halt in his sentencing scheduled Friday on his New York business records conviction because the verdict is still under appeal. Technically, Mr. Trump is not a convicted felon until the sentence has been entered into the court's records. I'm Jack Callahan. This is Fox News.